السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Ahla al-Aqdatin milisani Yabqahu qawli Segala puji bagi Allah Kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah Pada keluarga dan seluruh sahabat-sahabatnya Bapak-bapak dan ibu-ibu bapa -bapa. Jemaah salat subuh Yang Allah muliakan insyaAllah Di pertemuan kita yang lalu kita sudah membahas yaitu tentang hukum seseorang berjalan menuju ke masjid ketika sudah berbunyi iqamah dan berdasarkan hadis Nabi makruh hukumnya ketika iqamah berbunyi berlari-lari menuju ke masjid namun hendaknya berjalan dengan tenang bersahaja jangan sampai tidak bisa khusyuk ketika sudah masuk ke dalam saf Nah ini petunjuk, karena ketika iqamah sudah berbunyi, maka kita yang belum salat pun berjalan menuju ke tempat salat itu sudah dianggap bahagian daripada salat. Artinya sudah harus menghormati ya, pelaksanaan salat. Maka jangan berlari-lari, apalagi membuka pintu lalu menutup dengan suara besar. Ya, itu jangan. Ya. Tapi tetap disuruh ke masjid. Ya. Baik, kita lanjut <coughs> permasalahan berikutnya yaitu al-mubadarah lil iqtida' ma'al imam wahallahu ayu salil nafilah aw la yaitu seseorang yang ketika dianjurkan untuk mengikuti imam maka apakah dia tetap melakukan solat sunnah atau meninggalkan solat sunnah ketika imam sudah takbiratul ihram nah ini ini yang menjadi fenomena yang sering kita temukan ada kalanya seseorang datang terlambat lalu kemudian iqamah berbunyi iqamah lalu dia segera mendirikan solat sunnah qabliyah apakah masih boleh atau tidak Nah bagaimana dengan orang yang sudah dahulu Lebih dahulu dia mendirikan salat sunnah ya, Baru takbiratul ihram Tiba-tiba bunyi iqamah Apakah salat sunnah qabliyahnya disambung Atau diputuskan Nah ini yang perlu kita dengarkan Dari pandangan para ulama Berdasarkan tentunya dalil-dalil dari Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita lihat yang pertama ya, dalam pandangan <coughs> mazhab Maliki ya, dalam pandangan mazhab Malik, yuhramu 'ala al-mutakhallif ibtida' salatin fardhan atau naflan bi jama'atin au ba'da iqamati salat di imamin ratib haram hukumnya bagi orang yang terlambat datang apabila sudah berbunyi iqamah dan imam ratib sudah berdiri haram hukumnya melakukan salat apapun termasuk salat sunnah nah, ini menurut Imam Malik kalau seandainya kita datang belum melakukan salat sunnah lalu bunyi iqamah maka jangan salat lagi jangan mulai lagi salat persiapkan diri untuk mengikuti takbiratul ihram bersama imam Wa in uqimati zalika as-salah bi masjid wal musalla fi salatin fardhah aw nafila bil masjid aw Nah itu semua apabila terjadi kita melakukan salat di masjid atau musalla atau pekarangan masjid maksudnya sudah masuk area masjid tapi kalau di rumah itu tidak mengapa jadi bagi ibu-ibu <coughs> misal bunyi iqamah di masjid ibu-ibu solatnya di rumah apakah masih boleh melakukan solat qabliyah boleh karena tidak harus mengikuti takbiratul ihram bersama imam di masjid jadi ibu-ibu tetap boleh nah, jadi sebagai catatan dulu salat qabliyah itu menempel dengan salat wajib bukan menempel dengan uh, azan atau iqamah karena ada pandangan begini ada orang yang mengira itu tidak boleh lagi salat sunnah kalau sudah bunyi iqamah tidak begitu boleh salat sunnah yang sudah bunyi iqamah bagi yang tidak salat di masjid. Jadi dia nempelnya ke salat, bukan nempelnya ke iqamah. Dan ini ini permasalahan ini dijawab oleh para imam-imam mazhab Karena berhubungan dengan takbiratul ihramnya imam. Eh? Jadi kalau sudah di masjid, imam sudah berdiri, mau takbiratul ihram, jangan lakukan lagi salat sunnah apapun. fain khashiya fa rakaatin ma'al imam kalau dia sudah duluan salat baru bunyi iqamah duluan salat baru iqamah qata salatuhu maka hendaknya dia memutuskan salatnya wada khala ma'al imam mutlaqan lalu segera bergabung dengan imam ini dalam pandangan mazhab malik kalau sudah melakukan salat Pas baru takbiratul ihram Iqamah Maka putuskan solat Langsung Putuskan dengan cara Membatalkannya Dengan keluar dari solat Atau lebih beradab Mengucapkan salam Kalau Imam As-Sayuti Mengatakan lebih bagus keluar dari solat itu Tetap diakhiri dengan salam Dalam posisi apapun kita sedang berdiri iqamah pas bunyi iqamah memutuskan solat assalamualaikum assalamualaikum itu lebih beradab walaupun tidak ada kewajiban melakukan itu jadi misal kita keluar saja begitu itu sudah batal atau melakukan gerakan-gerakan yang membatalkan solat itu sudah batal nah ini dalam pandangan mazhab Maliki disuruh putuskan kalau sudah bunyi iqamah kita masih di dalam solat sunnah wa illam yakhsha fawat raka'ah kalau dia tidak khawatir kehilangan takbiratul ihram atau kehilangan rakaat bersama imam maka wayundabu ayat ai jalisan maka disunnahkan untuk di uh, disempurnakan solat sunnah itu nah ha, jadi kita tidak khawatir ni pas kita sudah duduk tahiyat akhir bunyi iqamah dalam pandangan mazhab malik enggak usah diputuskan lagi langsung sempurnakan kalau yakin dapat takbiratul ihram bersama imam ha, tapi kalau tadi enggak yakin putuskan Salat Baik. Kemudian menurut mazhab Syafi'i. Ini seperti yang dikutip dari kitab Al-Muhazzab. Wa qala Asy-Syafi'iyah dalam mazhab Syafi'i. In kana al-musalli fi salati nafilah. Apabila seseorang berada di dalam salat sunnah atau sedang melakukan salat sunnah, summa uqimatil jama'ah, lalu berbunyi iqamah untuk salat jamaah fa in lam yakhsha fawata jamaah atma an nafilah thumma dakhala fil jamaah nah ini hampir sama tadi kondisinya lihat-lihat kalau seandainya dia tidak khawatir kehilangan rakaat bersama imam maka sebaiknya sempurnakan salat sunnahnya summa dakhala fil jamaah lalu baru dia masuk bergabung dengan jamaah sama seperti tadi ini tinggal cuma duduk tahiyat akhir. Bunyi iqamah. Sempurnakan. Wa in khasyia al-jama'ah. Tapi kalau dia khawatir kehilangan jama'ah, kita baru takbiratul ihram. Baru saja takbiratul ihram. Sudah bunyi iqamah. Apa kata mazhab syafi'i? Qat'an nafilah li'anna al-jama'ah afdal. Ternyata sama dengan mazhab malik. Putuskan salat sudahmu, lalu bergabung dengan imam. ...karena berjamaah dengan imam dalam salat fardu... ...afdal. Itu lebih, ba lebih baik daripada mempertahankan salat sunnah. Nah, jadi bersamaan takbiratul ihram bersama imam... ...itu lebih afdal daripada... ...menyambung salat sunnah. Nah, jadi ternyata mazhab syafi'i pun mengatakan... ...kalau nanti takut-takut kita sambung... ...salat sunnah ini... ...lalu kemudian tertinggal satu rakaat maka putuskan salat sunnahnya bergabunglah bersama imam wa in dakhala fi fardhin summa uqiman al jamaah fal afdal begitu juga kalau ada orang yang salat sendiri fardu bukan salat sunnah contohnya ni laki-laki yang mungkin dia berfikir enggak ada lagi jamaah di musalla lalu dia salat sendiri di rumah Pas baru takbir terdengar iqamah. Berarti naurang kata dia. Oh ada ada kok jemaah di musalla. Apa kata mazhab Syafi'i? Fal afdal ay Lebih ah. bagus dia putuskan salat fardu itu. Lalu segera pergi bergabung dengan jamaah. Nah. Kita sudah bahas orang yang selesai melakukan salat fardu sendirian bagi laki-laki lalu kemudian mendapatkan jemaah disunnahkan untuk mengulang salat fardunya dengan cara berjemaah yang salat pertama dianggap tunai salat fardu salat kedua dianggap sunnah untuk mendapatkan pahala 27 derajat sampai segitunya suruhan imam-imam mazhab untuk mendapatkan jemaah nah, makanya berulang-ulang tanpa bosan-bosan kami ingin katakan selama hayat masih di kandung badan berusahalah berjamaah karena ada masanya kita tidak sanggup lagi maka dapatkanlah pahala bonus walaupun salat sendiri tapi tetap dapat pahala jamaah walaupun salat sendiri siapa mereka yang sebelum sakitnya istiqamah di dalam jamaah ini bagi laki-laki, sedangkan perempuan sudah kita bahas di pertemuan yang lalu lebih utama salat di rumah, di rumahnya. Fiqa'ri baitihinna. lebih utama salat di rumah, bahkan dalam rumah kata Nabi Fiqa'rin di sudut rumah yang terdalam sampai begitu bahasa Nabi maksudnya lebih utama perempuan menjaga dirinya dari fitnah dengan salat di di rumahnya. Namun tidak terlarang perempuan salat ke masjid. Tidak terlarang. Itu pilihan. Namun pilihan yang lebih afdal salat di rumah. Kecuali waktu-waktu yang ada sambungan seperti taklim begini. Habis salat subuh, ada pengajian. Ini bagusnya di sini. Jadi bersambung, ibu dapat pahala jamaah seperti laki-laki. Sekaligus dapat pahala mendengarkan, mengikuti Uh, pengajian yang dihadiri oleh Para malaikat <coughs> Jadi semua pengajian itu dihadiri oleh Para malaikat, kalau dilakukan untuk Menyebut-nyebut nama Allah dan Nama nama Nabi serta Syariat dalam agama nah, Ini kita ni dihadiri oleh Para malaikat Cuma malaikat tidak tertangkap oleh kamera Yang tertangkap oleh kamera ini Cuma ustaznya saja Padahal inah malaikatnya Ya <coughs> Ha, jadi Ini dalam pandangan mazhab syafi'i ya. Jadi jangan maksa lagi Terutama kita paling paling sering mengejar Salat Qabliyah Subuh Bagus Salat Qabliyah Subuh itu pahalanya Lebih baik daripada dunia dan isinya Khairun minat dunia wa fiha lebih baik daripada dunia dan isinya. Jadi seluruh kebaikan di dunia di subuh hari itu dikumpulkan, diberikan kepada mereka yang sadat sudah dua rakaat qabliyah subuh. Nah, itu Rasulullah yang mengatakan melalui hadis Aisyah radhiyallahu anha. Namun <coughs> ada kalanya kita enggak sempat lagi. Enggak sempat lagi. Pas datang pas iqamah, jangan lagi lakukan salat sunnah itu. Dan enggak perlu bersedih kalau itu terjadi sekali-sekali yang enggak pernah lakukan salat aja enggak sedih-sedih. <tik> ya. Jadi jangan sampai <tik> kita merasa kapalo katingga yoronyo hana ludemung pahala sebaik dunia dan isinya. Sehebat apapun pahala salat sunnah tetap lebih besar pahala salat wajib. Itu yang perlu kita Jamkan ya. Sebesar apapun pahala salat sunnah tetap lebih besar pahala salat wajib. Sebesar apapun pahala puasa sunnah Tetap lebih besar Pahala puasa Ramadan Jadi sebenarnya terutama pun ni Misal bagi ibu-ibu Itu ada fadilah-fadilah Maka orang berilmu itu Ketika melakukan amal Didasari dengan ilmu Sekali uh, Lakukan Langsung dapat Kenapa? Dia lakukannya kerana ilmu Sama seperti orang yang punya skill ahli buat HP, dikasih HP. Karena dia punya ilmu, dia tahu langsung di mana rusaknya. Tapi bagi orang yang tidak tahu, bukan diperbaikinya HP itu. Rusak bertambah-tambah. Berjam-jam, berhari-hari di tempatnya. Begitulah orang yang enggak ada ilmu agama. Semangat ibadahnya bagus. Ya. <tuh> bagus semangat ibadahnya. Tetapi enggak tahu caranya dan enggak tahu mana yang afdal. Jadi orang berilmu itu ngejar yang afdal. Laki-laki salat jemaah 27 derajat. Salat di rumah itu 1 derajat. Dibandingkan yang salat berjemaah. Yang berilmu tentu ngejar yang 27. Karena dia tahu di situ lebih besar. Itu contoh kesederhana. Ibu-ibu Ibu-ibu ini salat-salat <tuh -tuh> sunnah itu besar pahala. Tapi lebih besar pahala mengabdi kepada suami dibandingkan salat-salat sunnah. Jadi jangan sampai salat sunnah mengganggu pengabdian terhadap suami. Ini ada yang salat sunnah sepanjang malam, suami sudah geram-geram. Kata suami begitu. Jadi ibu-ibu dia lanjutkan salat sunnah, alah karut tak kena im ke air, kata suami. Begitu kata si isteri. Padahal lima minit dia bersama suaminya dia lampiaskan seluruh hasrat suaminya kerana Allah itu langsung stempel surga dia dapatkan di atas keritaan itu dibandingkan menyambung solat sunnah makanya kenapa puasa sunnah seorang isteri harus minta izin mas suami tidak sah puasa sunnah seorang isteri kecuali diizinkan oleh suami kalau suami ada bersamanya tapi kalau suami kerja di Papua, jangan apa ya nak telefon. Bang izin bang ya, adik puasa sunnah. Kata si kata suami di Papua jangan. Ini suami yang kurang ajar. Ya. Karena tujuan puasa puasa sunnah dia suruh minta izin sama suami. Khawatir suami membutuhkan istri. Jangan sampai gara-gara puasa sunnah, sehingga terabaikan pelayanan terhadap suami. Kata suami, semenjak kamu puasa sunnah, bubu hana kamu masak dia corong. Kata si suami, ya. Eh? semenjak kamu puasa sunnah, saya lihat kamu enggak masak lagi siang. Saya pulang kantor hari Senin enggak ada nasi, pulang Kamis enggak ada nasi. Ini enggak betul ni kata suami. Ah itu sudah murka suami. Sedangkan kita melakukan puasa sunnah. Kata suami mulai besok tidak boleh puasa. Apa jawapan isteri? Siap Siap salah ha, Begitu Ini serinya Paul Wan <laughs> Siap salah Tak ha? boleh puasa sunnah ha, Jadi harus tahu ni, Dalam agama ini Ilmu itu yang menentukan kita ha? Kadar, level Itu ilmu ya. Ada orang yang mengejar Salat tahajud Tertinggal salat subuh, ini bodoh ...mau tahajud 20 rakaat... ...tetap 2 rakaat subuh... ...itu lebih besar daripada pahala tahajud. Di situ... ...kadang-kadang... ...mengaji itulah kenapa sangat dihargai oleh Allah. Kenapa mengaji itu... ...sampai malaikat berkumpul... ...mendoakan orang yang mengaji. Dengan sedikit yang kita dapat... ...itu lebih hebat... ...daripada yang terus-terusan tidak mengaji... ...tapi beribadah tanpa ilmu. Makanya Imam Syafi'i mengatakan... ...ketika sedang ada ta'lim sedang ada pengajian orang yang baca Quran di belakang itu tidak lebih baik daripada orang yang diam mendengarkan pengajian lebih bagus diam mendengarkan pengajian daripada baca Quran sendiri di belakang terus padahal yang sedang dibahas adalah hukum halal haram bagaimana cara baca Quran yang boleh mana yang tidak boleh dia tidak dengar-dengar dia fikir lebih hebat mengaji Quran sendiri di belakang daripada ikut ikut pengajian ilmu ha, jadi bapa ibu yang Allah muliakan ini yang perlu kita tahu bahawa salat sunnah kalau belum iqamah silakan lakukan kalau khawatir tidak dapat takbiratul ihram bersama imam dan kita baru mulai salat sunnah putuskan salat sunnahnya kalau tidak khawatir masih ada waktu maka sempurnakan salat sunnahnya ini semua berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Bukhari Muslim dari Abu Hurairah. Apa kata Rasulullah? Iza uqimati salah fala salatan illa al-maktubah. Kalau sudah bunyi iqamah, tidak ada salat kecuali salat fardu. Kalau sudah bunyi iqamah, tidak ada salat kecuali salat fardu. Ha, nah, ini maksud tidak ada solat bagi yang belum solat sunnah. Kalau sudah bunyi iqamah, jangan lakukan lagi. Utamakan saja. Salat fardu. Yang sedang melakukan, lihat-lihat keada -lihat keadaan. Ya. Nah Inilah dasar yang menyebabkan para ulama berbicara tentang hukum melakukan solat sunnah ketika sudah berbunyi iqamah. Mazhab Hanbali pun mengatakan hal yang sama. Ya. sama maksud dari mazhab al -Bali. saya tidak bacakan lagi ya. namun tidak jauh dari apa yang disebutkan oleh mazhab malik dan syafi'in baik, ini permasalahan, masalah seputar salat sunnah yang berhadapan dengan salat fardu baik, saya berhenti dulu eee uh. Sudah setengah jam. Kita lihat dulu apakah ada pertanyaan atau tidak. Kalau tidak ada, pilihan kita mau sambung atau mau makan? Ya, oh kadem Nah, pergerakan orang yang kulofin. Iya, silakan Pak Fairil. itu apakah sebaiknya mengikuti dia sebagai imam uh, atau sholat masing-masing karena saya lihat banyak orang begitu masuk langsung aja sendiri akhir ada, ada orang yang berdua itu apa, -apa kita bagi semua mengikuti orang itu sebagai imam atau masing-masing aja baik ini pertanyaan ini menarik yang lebih menarik, ini pertanyaan yang akan saya bahas ke depan ini Nah. Ya. Itu yang lebih menariknya ya. Jadi judul kita berikutnya adalah Tikrarul jama'ah fil masjid Apa hukumnya melakukan salat jama'ah Gelombang kedua Setelah gelombang Yang aslinya Boleh atau tidak Itu itu jawabannya Pak Tapi sebelum saya jawab Sebaiknya kita dengar dulu pertanyaan yang lain Karena ini masuk ke dalam pembahasan ini ya, Pak ya. Ada lain apa? Yang menyangkut masalah tadi ibu-ibu ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada. Baik. Kalau tidak ada, ya. Pak Salman. Oh ya, biasanya Pak Salman ada. Pak Murho kan. Oh, <tulah> <tulah> uh, kita melakukan safar uh, melaksanakan salat uh, jamak takdim. Kata-kata di -kata. hmm. tempat tujuan tertentu. Azan bolehkah kita mengikuti lagi salat berjamaah? Terima kasih. Bisa. Kita sudah mengambil jamak takdim, lalu melewati masjid yang azan. Apakah kita dibolehkan me mengambil atau berjamaah bersama? Uh, orang yang setempat tersebut melakukan azan. Kalau salat safar itu ada hukum khusus. Ya. Mereka yang sudah mengambil jama'at takdim, ya. kalau bertemu dengan masjid yang azan, yang yang melakukan salat jamaah, kalau mereka mengulang, mengulang salat jamaah bersama mukim setempat, maka itu bisa membatalkan paket jamaah paket jamaah takdim tadi berarti ini misalnya kita sudah ambil asar ke duhur kita sudah salat sendiri ni jamaah takdim kita bawa salat asar ke duhur lalu kemudian setelah itu kita berjamaah dengan mukim yang salat duhur kita ketemu lewat ada masjid azan kita jamaah dengan salat jamaah di situ maka kita telah membatalkan paket Jama' takdim, otomatis salat asar pun nanti harus lakukan lagi terpisah dengan zuhur. Karena dasar hukumnya itu tidak perlu lagi melakukan salat. Bagi mereka yang sudah lakukan jamak takdim, itu sudah selesai walaupun tiba di waktunya, ternyata masih ada waktu asar. Kita perkiraan tadi dari zuhur ke asar itu enggak sampai kalau semawi. Uh, waktu asar, perkiraan kita maghrib. Ternyata pas sampai masih ada waktu asar. Pertanyaannya, haruskah kita kembali melakukan solat asar padahal dia jalan tadi tidak? Jawaban para ulama sepakat tidak. Uh, tidak perlu dan tidak disunnahkan. Tidak perlu dan tidak disunnahkan. Sudah tertunaikan tadi dengan jamak taqdim. Ter ya. Yeah. Jadi ini paketnya, paket khusus mak jadi berbeda hukum antara salat safar dengan salat hadar uh, kalau salat hadar yang yang tadi di, disunahkan lagi untuk begitu dengar azan disunahkan lagi untuk mengikuti jamaah jamaah yeah. uh, baik kira-kira begitu uh, ada lain ibu-ibu ada? tidak ada? baik kalau tidak ada kita mungkin ambil waktu sekitar 10 minit untuk melengkapkan pembahasan kita pada subuh hari ini Iaitu tentang tikrarul jama'ah fil masjid. Apa hukumnya melakukan salat jama'ah gelombang kedua di masjid? Maksud gelombang kedua ini, tikrar itu mengulang jama'ah. Sudah selesai jama'ah. Imam sedang berzikir bersama makmum. Lalu masuk orang. Dia lakukan jama'ah sendiri di belakang. Boleh atau tidak? Tentu selama ini kita melihat fenomena ini di mana-mana. Dalam masjid imam sedang zikir, kada dengar suruh jemaah likut. Eh, apalagi ada yang model imamnya besar-besar bersuara. Jadi beradu-beradu dengan suara uh, zikirnya imam kadang-kadang. Nah, begitu kejadiannya. Bagaimana pandangan imam-imam mazhab? Ah eh, ini perlu sekali Pak, karena jarang terbahas. Jarang terbahas dan jarang dibahas. Ya. Eh mengulang salat jamaah gelombang berikutnya. Ini salat jamaah, bukan salat Jumaat. Kalau salat Jumaat haram. Kalau salat Jumaat haram, itu total haram. Maka rencana para Nusantara, Islam Nusantara, yang merencanakan, mewacanakan untuk mengulang salat Jumaat bergelombang, ya, ini termasuk fitnah akhir zaman. Dan Mu'i sudah jawab, haram hukumnya haram mengulang-ulang salat Jumaat. Ya. Ini yang dimaksud mengulang-ulang salat jamaah di masjid yang sama. Nah, baik. Kita lihat supaya adil kita lihat pandangan mazhab yang lain dulu. Menurut mazhab Hanafi, qalu yukrahu tikraru jamaah bi azan wa iqamah fi masjidin mahillah. Makruh hukumnya mengulang salat jamaah gelombang yang berikutnya apabila didahului dengan azan dan iqamah di Masjid Mahillah. Apa itu Masjid Mahillah? Yaitu wal murad bi Masjidil Mahillah malam malahu imamun wa jama'atun ma'lumun yaitu masjid yang sudah ada imam ratib dan makmum yang tetap. Ya, maksudnya imam sudah ditetapkan. Ya, maksudnya ada imam di situ, lalu kemudian uh, jamaahnya pun penduduk setempat nah, seperti musolla kita musalla-musalla sekitaran sekitar itu disebut masjid mahillah iaitu masjid yang sudah ada imam ratib jadi bukan masjid yang uh, tidak ada imam tetap mana masjid yang contoh tidak ada imam tetap uh, contohnya masjid uh, musolla di mall SPBU di pasar Okay. Nah, itu disebut ghair mahillah. Mazhab nafi mengatakan makruh mengulang jamaah gelombang yang berikutnya kalau didahului dengan azan dan iqamah. Illa iza salla bihima fihi awalan ghaira ahlah. Yang boleh kalau duluan kelompok itu datang salat jamaah sendiri. Ini ada duluan kelompok datang masuk sudah masuk waktu salat. Dia datang di masjid rupanya belum ada imam belum ada penduduk setempat belum ada Waktu salat sudah masuk. Dia pikir enggak ada jemaah lagi di situ. Biasanya di pelosok-pelosok kampung sering kejadian Pak ini. Terutama di waktu subuh, duhur, asar itu jarang nauri. Jarang ada orang. Eh. Lalu ada beberapa orang datang bukan penduduk setempat. Lalu kemudian dia salat sendiri. dia salat berjemaah di tempat itu. Itu dibolehkan dalam mazhab Hanafi. Setelah itu gelombang yang berikutnya orang asli. Yang tadi orang palsu. Yeah. Duluan salat orang palsu. Rupanya datang imam berikutnya sama beberapa penduduk kampung salat. Itu tidak mengapa kalau duluan datang orang yang palsu tadi. Dibandingkan dengan penduduk yang asli. Nah, bagaimana kalau seandainya tidak ada azan dan tidak ada uh, iqaamah? Uh, kalau seandainya dia melakukan jamaah itu, bidunil azan atau iqamah atau Masjid di masjid tariq atau dia melakukannya bergelombang tapi bukan di masjid mahillah di masjid di jalan ya atau masjid yang tidak ada imam wala muazin dan juga tidak ada muazin maka dibolehkan dalam pandangan mazhab malik eh mazhab hanafi nah. nah jadi kesimpulan dalam mazhab hanafi ini makruh mengulang di masjid yang sama kalau si kelompok itu melakukan kembali azan dan melakukan kembali iqamah. Tapi kalau tidak maka dibolehkan namun tetap hukumnya makruh. Ya. Dasar hukumnya makruh secara umum. Ni saya kasih tahu dulu dasar hukum secara umum makruh. Jadi dalam tiga dalam empat mazhab itu nanti mazhab Hambali yang ada keringanan sedikit boleh melakukannya. Secara umum kemakruhan yang di uh, ijtihadkan oleh para imam itu karena pada satu perkara kalau itu tidak dimakruhkan kalau solat jamaah bergelombang enggak dimakruhkan maka orang akan berfikir nanti aja kita solat ini sudah selesai ni imam dengan beberapa makmum ada yang dari kantor mereka berbisik-bisik, hai hai kaibang kai apa kata mereka Nanti aja kita salat sendiri gelombang kedua. Enggak ada masalah pahalanya sama juga. Terus bergelombang, terus bergelombang, Pak. Yang dari kantor ini enggak keluar, yang dari kantor kecil enggak keluar, eh yang kemudian karena nanti salat masing-masing bergelombang di situ menyelisihi tentang suruhan Nabi. Sedangkan Nabi mengatakan afdalus salat sebaik-baiknya salat adalah di awal waktu. Kalau itu dibolehkan, maka setiap orang melakukan gelombang masing-masing, gelombang masing-masing. Dikira sama, Aa, makanya imam-imam mazhab memakruhkan kerana melawan daripada tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi khilaful ula ya, eh? nah, itu melawan keutamaan daripada waktu salat. Nah ini menurut pandangan mazhab Hanafi. Menurut pandangan mazhab Malik Waqalan al-Malikiyah yukrahu makruh tikrarul jamaah fi masjidin lahu imamun ratib makruh mengulang jamaah gelombang kedua yang ada imam ratib di masjid itu wa kadzalika yukrahu iqamatul jamaah qabla imam ratib juga makruh mendirikan jamaah di masjid itu sebelum imam ratibnya datang tapi tadi kalau mazhab Hanafi boleh kalau sebelum eh, penduduk asli datang kalau mazhab Malik juga enggak boleh eh, makruh enggak boleh itu bukan haram makruh tidak disukai ويهرام اقامه جماعه مع جماعه الامام الراتب bahkan haram kalau berani mendirikan jemaah ketika imam ratib sedang melakukan jemaah jemaah di sini ada jemaah kita di belakang buat jemaah sendiri haram haram hukumnya teringat ketika kami umrah di masjid di Jeddah imam sedang lakukan salat jemaah zuhur kelompok ada satu jemaah rombongan pak saya lupa dari dari Jawa mana karena tertulis di ininya apa lidahnya entah Jawa Timur ya. ini bukan ingin mengatakan bahwa yang Jawa bodoh-bodoh enggak -bodoh. begitu maksudnya banyak juga yang pintar ini kelompok ini kebetulan dia lakukan solat jemaah ketika imam sedang melakukan solat jemaah dia solat sendiri satu rombongan ini begitu selesai imam ratib di sana selesai Langsung Imam Ratib itu begitu dengar ada jamaah lain di belakang, dia datang ke belakang. Dicaci maki jamaah ini. Tapi jamaah ini santai saja. Kenapa? Mereka enggak faham apa yang dicaci. <tik> <tik> Asli Pak. Saya dengar langsung caci maki dalam bahasa Arab itu. Dicaci maki. Dia sebutkan mana pendapat yang mengatakan boleh jamaah sedang ada jamaah boleh dirikan jamaah di belakang. Dia katakan dengan bahasa Arab. Jadi jemaah-jemaah ni santai je tahu. Begitu saja. Ya. Rupanya kadang enggak faham apa ni caci. Salah juga imam ini kan maunya cari penerjemah. Aa, cari penerjemah yang pintar mencaci. Aa, kan begitu. Aa, jadi begitu. Enggak boleh. Haram hukumnya. Dan itu semua mazhab mengatakan haram. Aa, boleh ada dua jemaah di dalam satu masjid. Aa, baik. wa iza ta'addadatil a'imma ar-ratibun bi isli ahlum akhir adal akhar raji begitu juga makruh kata mazhab malik kalau ada beberapa imam ratib mengulang-ulang jemaah jadi ada, ada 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 tiga imam ratib ditetapkan di masjid itu yang satu sudah lakukan lalu datang lagi kelompok yang dengan dengan imam ratib yang lain sama-sama resmi jadi imam ni tetapi punya kelompok masing-masing yang ini enggak suka ke fulan yang ini enggak suka ke fulan akhirnya sesama kelompok imam ratib sudah lakukan pertama lalu kata Imam Ratib yang kedua kali awaknya kali ha? jino dan semayang dayo tidak boleh makro makro eh. Ha. lalu kemudian disebutkan kecuali di masjid-masjid atau di musalla bukan masjid di sini kecuali di musalla yang tidak ada Imam Ratib sama seperti mall SPBU itu bergelombang-gelombang silakan imamnya pun berganti-ganti silakan yang anehnya, kita lebih suka solat di mall. Lebih suka solat di SPBU daripada di masjid. Kita sukanya ke masjid, ya toh eh. Ke SPBU, ya semayang. Ha, ini fitnah akhir zaman. Ya, datang ke masjid, toh eh, toh eh. Datang ke SPBU, ya semayang. Ha, inilah ya, keadaan kita di akhir zaman. Baik. Berikutnya, sedikit lagi. Mak. Tadi saya bilang 10 minit. Ini baru 8 minit, 2 minit lagi. Nah. وقال الشافعيه ha ni baru berdasarkan pandangan Syafi'i ah. ini lebih fokus kerana kita beramal dengan pandangan mazhab Syafi'i ah. yang lain itu dengarkan oh ada pandangan begini jadi itu membuka wawasan kita ya dan semua ijtihad itu benar tapi yang benar di sisi Allah cuma satu nah yang benar di sisi Allah lah yang Nabi katakan dapat dua pahala yang salah di sisi Allah enggak sesuai dengan keinginan Allah dapat satu pahala yang di sisi manusia semua ijtihad benar Nah, ini contoh ni Pak. Ini sekadar pengetahuan membuka wawasan. Kalau belajar usul fiqh, itu ada belajar tentang hukum al-musawwibun dan mukhtiun. Dalam ijtihad ada yang benar ada yang salah. Contoh misal hukum kunut subuh misal contohnya. Mazhab Malik dan Syafi'i sunnah, Hambali dan Hanafi tidak sunnah. Tidak disunnahkan kunut subuh. Yang mana yang benar? Kalau kita tanya ke manusia, tentu yang fanatik mengatakan sesuai dengan mazhab dia. tentu yang fanatik ke Hambali akan mengatakan mana ada kunut subuh begini begini ah begitu begitu itu kalau kita tanya ke manusia dalam pandangan nabi barang siapa yang berijtihad benar ijtihadnya dapat dua pahala faman ijtahada fa asaba fi ijtihad dapat dua pahala yang salah ijtihadnya dapat satu pahala ada yang salah tak ada jadi yang mana yang benar yang salah itu di sisi Allah karena yang tahu tentang apa keinginan Allah cuma Allah Eh cuma Allah maka nanti Allah akan beritahu. Eh, seandainya ni Allah mengatakan yang ku maksud dulu dalam solat. Dalam solat yang benar adalah pandangan mazhab eh, pandangan menurut Syafi'i kata-kata Allah berdasarkan hadis-hadis atau benar menurut Hambali. Itu benar dapat dua pahala bagi mujtahid telah berjitih. Tapi di sisi manusia semuanya benar. Ya, eh, enggak ada yang disalahkan. Makanya terlalu maju orang hari ini yang berani menerakakan sahabatnya. Terlalu maju, Pak. Padahal dia sendiri enggak tahu. Makanya ceramah-ceramah yang mengatakan kunut bid'ah, ah, kunut bid'ah, nyan mem masalahnya kan, sebenarnya. Kenapa enggak bilang khilafiah? Itu kunut itu khilaf, bukan bid'ah. Ah. Begitu lebih baik. Enggak akan diusir dari masjid yang pengajian begitu. Tapi whatevernya yang melakukan kunut itu bid'ah, ah, itu bermasalah. Karena imam-imam mazhab pun enggak pernah mengatakan atau menyalahkan pandangan yang berbeda. Nah, begitu. Itu sekedar agar kita jangan terlalu saklek. Ya. Jangan terlalu merasa paling benar. Cari selop sendiri boleh. Tapi dengan menyepak-nyepak selop orang itu bermasalah. Ya. Cari sendal sendiri benar-benar juga, tapi tak selop silap gopnya bermasalah. Ya. Baik, apa menurut mazhab Syafi'i? Yukrahu makruh kata mazhab Syafi'i. Iqamatul jama'ah fi masjidin bi ghairi iznin min al-imam ar-ratib mutlaqan qablahu aw ba'dahu aw ma'ahu. Makruh hukumnya melakukan salat gelombang kedua, jama'ah gelombang kedua kecuali dengan izin imam ratib. Kecuali dengan izin imam ratib. Baik sebelum imam ratib salat atau sesudahnya atau bersamaan. Wa la yukrahu tikraru jama'a fil masjid al matruq fi mumirinnas aw fis suq aw fi ma laisa lahu imam ratib sama lagi yang enggak makruh itu kalau salat di masjid-masjid yang enggak ada imam ratib masjid mall SPBU di jalan-jalan di pasar-pasar baru tidak makruh untuk mengulang-ulang jamaah. a aulahu wadaq al masjid anil jami atau ada masjid yang ada imam ratib rupanya enggak muat enggak muat terpaksa gelombang-gelombang berikutnya berdiri di luar Habis imam ini lakukan lagi solat karena enggak muat itu baru boleh. Tapi selama masih muat makruh mengulang jamaah gelombang kedua. Makruh. Ha, ini makruh bukan bukan haram. Artinya kalau lakukan pun sah solatnya. Jadi kalau begitu pertanyaan Pak Khairil, apa hukumnya orang yang datang ini imam ratib dah selesai, orang tu berdiri sendiri. Apakah kita berjamaah dengannya atau solat sendiri? Menurut mazhab syafi'i Kalau melakukan jamaah makruh Walaupun sah jamaahnya Ini maksud makruh Salatnya sah Tetapi bisa-bisa tidak ada lagi pahala jamaah Karena kemakruhan itu Jadi makruh itu pak Itu lawannya sunnah Kalau sunnahnya berjamaah dapat pahala 27 Kalau dimakruhkan itu bisa kehilangan pahala jemaah Maka mana yang lebih baik pilihannya Salat sendiri lebih baik Maka apa yang dilakukan oleh orang banyak hari ini Habis solat, buat jamaah sendiri di belakang. Selama masih ada imam ratib di situ, itu makruh kecuali dengan izin imam ratib. Sekarang kita datang berani minta izin dengan imam ratib. Kita datang tak uka, uh, dengku, kamu lagi izin nak dirikan jamaah je. Kata imam ratib, biar coba-coba berkupuh mati ke Kata. Itu berarti tidak ada izin. Tidak boleh lakukan. Nah, maka harus minta izin. Ini jelas. Dan ini disebutkan dalam semua kitab termasuk ini yang kalimat ini disebutkan dalam kitab Majmu' Syarah Muhazzab dan Mughnil Muhtaj makruh ha, maka sebaiknya solat sendiri kecuali enggak ada orang lagi Pak pas datang enggak ada orang lagi enggak ada lagi imam ratib enggak ada lagi makmum di situ ha, itu silakan lakukan eh tapi selama ada imam ratib dan di situ maka jangan lakukan Imam Hanbali juga hampir sama dengan mazhab Syafi'i. Dia menyebutkan illa bi izni kecuali dengan izin Imam Ratib. Kenapa harus izin Imam Ratib? Karena musalla itu seperti rumahnya. Musalla itu seperti rumahnya Imam Ratib. Kita datang ke rumah orang minta izin dulu sama sama yang punya rumah. Ya, eh? ah, makanya harus tahu nomor telefon Imam Ratib kalau mau minta izin. Baik, kira-kira begitu. Ya. Eh? Saya rasa Uh, untuk pertanyaan yang masalah ini kita tunda ke minggu ke Sabtu yang akan oh ada agung kakak nak jadi yang tunda uh, silakan uh, bacut nanti ini satu pertanyaan sajalah untuk hari ini Pak Murah kenapa yang tunjuk jarum ni kan je ini kadang sayang ni, ada yang PNS ya, yang masuk hari Sabtu ya. Kan? uh, gak tentu sekarang PNS pun bisa masuk hari Sabtu Omicron oh, ni dia suka-suka datangnya uh, apalagi masalah PNS bisa diubah-ubah kan begitu pak, jadi nyocip satu pertanyaan tentang masih ada waktu kita datang lalu apakah kita ambil tahiyatul masjid, misal waktunya kalau kita ambil tahiyat, gak dapat salat qabliyah kalau ambil qabliyah enggak dapat tahiyat. Nah, ini kalau dalam fikih kesepakatan para imam mazhab itu sunnah, perkara yang sunnah. Kalau sama-sama ghair kalau yang maksudah digabung dengan ghair maksudah. Jadi ada yang maksudah ada ghair maksudah. Maksudah itu yang sudah ada proseduralnya. Contoh qabliyah, itu sudah ada prosedural dari Nabi. Ya, salatnya jumlahnya dua rakaat Kemudian lakukan sebelum duhur Begitu-begitu Kalau salat sunnah yang Gher maksudah Gher maksudah Tidak ada prosedural Dia muncul begitu saja Dan kapan pun bisa terlakukan Seperti contoh salat sunnah mutlak ya, Atau tahiyatul masjid Dia baru muncul ketika masuk masjid Tidak ada prosedural Tidak ada waktu khusus Ini Kalau sempit waktu Sepakat Imam Mazhab mengatakan dibolehkan digabung antara maksudah dengan ghair maksudah. Jadi kalau sempit waktu pilihannya ambil yang mana? Ambil qabliyah. Dengan ambil qabliyah kita tidak berdiri, eh kita tidak berdiri. Kan kada menan, Pak. Apalagi kamu bay mu bu, kenapa ni? Kita dari masuk masjid enggak duduk. Kita dari awal masuk masjid enggak duduk. Kan salat tahiyat itu baru dapat pahala tahiyat syaratnya tidak du duduk. Iza dakhala ahadakumul masjid. Kalau salah seorang di antara kalian masuk masjid, fala ya fala yajlis. Jangan duduk hatta yusalli, hatta yarka' raka'atain sampai dia salat dua raka dapat pahala tahiyat syaratnya enggak duduk. Kita enggak duduk langsung qabliyah. Qabliyahnya dapat tahiyatul masjidnya dapat. Oh kita rupanya tadi habis salat sunnah Habis wuduk, mau salat sunnah Lihat waktu enggak sempat Maka sunnah wudhunya pun dapat Salat sunnah wudhunya Salat uh, niatnya apa? Cukup kabliyah Dan posisi ini sama seperti salat sunnah di hari Eh Kenapa Puasa sunnah di hari ke, Senin di hari Kamis Ibu mau qadha Ibu mau qadha Qadhanya di hari Senin Dan hari Kamis itu Senin Kamis itu di boleh digabung ke maksudah Ke qadha Tapi niatnya cukup ke qadha Dapat tak pahala Senin? Dapat Sepakat Imam Azhar kan? Dapat eh, Yang mengqadha di hari Senin Mengqadha di hari Kamis Dapat qadha Dapat pahala puasa sunnah Itulah ibaratnya Jadi boleh menggabungkan tahiyat Tapi niatnya cukup qabliyah yang maksudah saja eh, Begitu Baik. Kalau sempit Tapi kalau luas waktunya Ambillah satu-satu kalau luas, salat sunnah, wudu salat tahiyat, kemudian salat. Ha, itu begitu kalau luas waktunya. Ya. Baik, demikian. Itu hari ini kita cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Kalau nanti ada yang salah-salah, kurang-kurang. Ha, di sini pun kita ada guru yang lain yang merendahkan diri selalu ikut pengajian. Ha, guru yang bertanya, ono fajri. Boleh tanya sama beliau kalau ada yang kurang-kurang nanti. Ya. Ha, baik, demikian. Ha, InsyaAllah kita bertemu kembali di surga Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.